y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo ya Bible. Mwantu murilia Undizi TV ne mambiendengi ya ime omoroberio bwensa kiali tuko lietichikane bose Alhamis bunabo tambe nilitikodote banga TBT Thursday boka so ime yomoroberio bwensa kia kikoigulinga amalio giaya abera so asembe manyanga omoroberio bwensa kia obere gogo chaka asego ande onsi ase otengerete TV ya Undizi TV turoyomo turababere elinde tobetoko bali bwa elimo ime moroberio bwensa ke mashabiki ito kurwa ase county kisi kitutu chache south kitutu chache north bonchali bobansi umachoge chache umachoge borabu ense banyali bali chache nyali bali masaba south mugirango mwensi so ime iyo moroberio bwensa ke aboigo amashabiki ito kurwa ase county nyamira borabu kitutu masaba west mugirango north mugirango tuabaliganiri ansomoroberio bwensa kiantori kwe batikaunti untukana ine buna ya Migori Homa Bay Bomet Kericho na boigo county area Nakuru Nairobi mwensi so ime yomoroberio bwensa ke mashabiki kola sinse chire chama chengumbu bakora wane rishabiki enamba emo Kennedy Gisemba kurwa se chinse ensemeria ya USA Minnesota boigo so ime yomoroberio bwensa kia Dallas Texas Elvis Omboto anawakilisha pale na boigo kurwa senseria ya Canada Shemkeburi kawaida kama kawa boigo so ime yomoroberio bwensa kia mwanchu muri TV nyoranga entune ntangani otokumulekera ajaire abera koleka nakorwa tokatika nese kuligoro twatintunda kabetwa so sensemo ya magazeti entunda gatatu unapotambe ni go tokobatu gusanga no mogeni oito asego mwensi asobomo tigato ime yomoroberio bwensa ketane korwa Job Maangi no kone kingachibiche chibugo na Mario Gabriel wekera asenchera iyo wekera no Nabigal Nyanchama Biake kima omwanchi murigereria ne mambengi nende tokumera na asomoroberio bwensa kia elinde tokumanye aliagende takokolekana asorgongo rwagusi good morning boka ngaki kwabo kirekera litkoria Alamisi TBT tokonyera mangana alia makoro sanga na intwe tomanyenga yeko bwatia omoroberi emambi yega korwa pini location yago so asense meri mitandao Facebook Undizi TV News Digital YouTube Undizi TV News website www.undizitv.net boigo sanga na inte karenga likiago wetrase namba yesimi ya 0792192834 otomanyenga yoko bwati umorobeli ko na endobe ko gutura babere batatu ko baligani bene amashabiki ya itonsi biko rasi county chance merongene na isano na ibere asema mbingi ya nyasaberi kago twanchira elinde tobe tugusanga naye omwanchi murigerera Higo irali bageli galia bene gosoya abantu babiri batatu asomorobeli bwensa kia vono mambia elinde butomanyenga barabunga ibagenda takobwatia umorobeli korum wego tomanyenga kwabere kogosoa aseke bago kiago metenga abantu naboro kebono gibaraso mutimoko higo sanga na intwe elinde tobe togwesemia asubwamo akondo manchi muri eli ati ankoire aseke bungo kelitko eketrachiko batogosoma Kitabu gia Petro litangani ogosoma kwaye eyemo ogosoma kwaye kebungo kia gatatu kebungo gatanga Nyasaye ise omonene oito Yesu Kristo abakwe asama bera ya mange atoiboire lya kabere linde tonyoro gosemeria kole moyo wetera asoko boki kwa Yesu Kristo korwa ase abakure First Peter entangani gosoma isato Nyasaye ise omonene oito Yesu Kristo abakwe asama bera aya mange atoiboire Eli akabere linde tonyoro gosemeria kole moyo wetera ase okoboke kwa Yesu Kristo korwa ase alia bakule
na omwanchi omorigereria ekene kebungo gegotwa ogosemeria emambia yabona iga nga Nyasaye nigo agotororera amabera amange niga berika gototoria elia kabere gwetera somwana oye Yesu Kristo olio bete kagukwa na boigo kubukigwa kurwa ase bale bakure akarukurigereria omwanchi omorigereria nga umaito montonara gukurigeria tebanga oyo iga taraba kagotorigwa gose ngoyo iga takwenda igoro ekegera nga ekebungo kegototenga ekero gocha seso kwaba gokwanga mebe byago nigo koiboruiria kabere kwaba gokoegwa obugimo bwabo ebukungora tebiri nga nonye bibe byago byabeire bibaliri buna amanyinga eso niga kobisibya naende kwaba kogocheneka igonere byatumo ba Nyasaye asa mabera yagotororera kira lituko nabo igokwenekia nga obugima bwaito ngosikabore bose kirako gasemere bwaito emambe yabona iga togosegetwa nekebunge ke wakire byajoba wakire bya Frida kikawukira byambo getekegima kulene ndo chenga omutienyi ugatano na kabere nigo chakire kwa kahudi kabisa ekiorokereri kenga neye nembe go utaisika kilo mutienyi kire na bonchuli ambali go chanara boyolete imambi yabona koranga embe chiri gusa nita etobole mu taliwa Mbeye twatebanga embeye nita etobole mu nabo igona kitotebanga imeandizi TV intune kiorokererio nigo twabatoko yeremereria nabo ikirana ime studio igayo mwancho muri ndizi TV naye onye kubwate meroberi kwari getigo kore mambi yabona to basakobwa so kakegima bwato kekegima yenda so mugondoria ugolio bukombe kabisa onye mbali bakole manechieri beka bekera chieri cyari choki so mugonda ali suguma kabisa yes kabisa mwanchoria ngwekero gukina nuroche abantu bakole manechieri kabisa abona otokinerete baide saa 11 ryo gose saa 10 gochaka saa 10 ariko ariko iguchieri chikwebereri gwago siboneri ichokirire chieri go onye igoro ngwari seti ngombe omanya go chitura mambinga mugondo go chira norore litukori tambe actually no ene bituma twari gutumika chieri gosimeka akanyarange eliego bagwata umstari gutumika chieri nendo twarute bituma korumaiga all right ere buya kigimo atabasa bakina chinga kichiabono bayikerere chinga ki abanda gutumika makombe cyagera abo igono no mugondo emegondo yakeire emegondo yakeire nga maeteri nero tata sasa nini ase mubage tobore mubuka bobo sinini obonyerere tenga bwabere bunoro meme ndakumanyanga inkiye koba matamatikali yakale nale koranga umwana gaikire myaka loshinga tali kunyaguta imwibulinga ngatiro bulimo mwibuli byo koranga umwana oyo bere gaike myaka eliye bwendrete oga kwatiro bulimo abaga kabale ronda manyenga obokongunga ibole oboga obulimo mboro raba mboro bangire wata mboro bawata kaliaga ke na koko basamnyorera ngoranga to tenga mangana to ekura kole moyo tukuganyusire tumenza kurwanera okanyaranga abasaya banga okanyaranga ebategemeta ka ndemerukali basune baoni kali bila bantu batatukwagacha kero kwagacha gusuna obure mobwe sokoroni ya tataringa inke twarekerenge likenga muneke kero musa tiru ademuga mugaka dochenga gake myake ikire nale gwancha kwale gwancho nsonera ani ombutotera kane gakeiga na njere nencha kubugima kingi abibuli mokolengera linga nigo tote tusuna twarorira abamura banga basaya bange okonyora omusaya gwateru bulimo oyendo osuna ugore pigipigi
ochaka kogendi ososuna kwanyora ngo otitoire chibesa chiri ochire gari onywereire okorire oire ni rubeire licharanga gari ona kyo konyora nga abagaka bangi bakwigirira endemereri nga yaya tigatonya gutuna tunaiga bonya gukira mambi na ikire miaka na itani miaka 15 ni 3 inkyo taka ukanitungambira asingi nchingange okogani yani usinge haki yane ngobo ene buane nchenchake obugima buane kina asune obugima no buane ora basabarento bosoko aseke nyorogali onde tero bosoko ngana agokineti buya igokore erigereri kwanza ore nyora gantu kago gotamera omanya gocha gusuna kale mwisiko gali kutwanyore bede bakabasa bange bakale goita baibuli baruche bano bahabeiro muzigo bako batiri elinde bayira kandi mirukali aina magana yo goichani kegima asenge njuma ate ubuli mubuli nabo rakore gotabomenya muntu agoita umuntu elinda abegakwe wendimiro kolende bono bagakwe banga mate serikali kera chikwiri etambokero toko bagoko menya ali usabanya kenyero bamanye ngane onyoranga no enae babiri bagotitora banyakenyero lero mbobwati mabira sikolende frida boigo aba ligere bandizi timba baganite bamanyenga kwegwa ngakisote banga no mwando bose no kwegwa ensemo ya mali tali haki yao tali obwene bwao ni haki yango kolenga nelichiko omwana kagokina ebintu lige oganetiko mwa ndiri basic omwendagera omwechisemi na boigo obego kwenekinga obeire nkate ebiniga tibintu biria biri obwene bwo mwana the rights of a child ene kinga asa komenya naro food shelter and clothing ebi bitatu food, shelter, clothing, and education. Chise minchi amenda Frida. Chise minchi amenda chiricho. Those are 4. Nine. Omwana. Ige kaga wikenda. Omwana muntu kio. Obwate miaka. Omwaka oyemo. Obwate omwaka 0 to 8 to 18. Na wike miaka 13. Oitari mwana. Oitari mwana. Oininki. Oino muntu monene. Jobu kitianda ko boriri. Yokora agenda nkagari. Riko nga omwana omangi nachete. Still I know. I know mwana aso muibulio ngenchonero kuibolete kolende kolengana neri chiko no monto monene asikuto basagocho tebenga ngantero bulimo ni haki yane genda ekoti genda onso ere koti genda so ere muibulio okoti ngongire kwatero bulimo ali urakero asiko muligeli on this TV manyanga enibo wateru enibo tali obwene bwabo naye ruanere kegima abego kwene kinga kwabeire gokonyora na kwegwa ensemo enibo yao kabisa ekatoko enda okwanira gabwa se endemero job ndo maitenga igalinga taringa ndo maite ndo aroche igalinga efensi ya linke igalinga nyorarenga talimuna squeeze yakanyaranga abantu bako gitanese nyenge babika chifensi wose wall ama tukari ya kale kwari kanyarago senga oro gitoro ko gito maybe nebi nago wose emeteye yemeroka abanya kwaringe nga emeteye yemeroka litogo kina neyengeje arenge neyengeje arenge bona tegara squeeze abantu bamaitenge tissue ningi ndo amaite by the way tissue hama tari yemeroka na ruto ari gutu twatumika gari ase chinyomba chiri chobo cheno para konyoranga umuntu atueta sangirite abegete gari ayo kwenda koleshe sikuzo yara bana bakuri town bako bolinga tissue iko amwana lisabuka lyo kuminga tissue ni nini ndondo maite tissue nini matoze azewa kinete ko tumeke binde bijoba mondo abakongu arenge maite kotatige meroka chinse monje konyoranga meroka tayo igo ama nabo muntu ari gutumeka matandos kolende ige siekebe ebenga mwana tara manyama tayana lina liaya anda tumekenya ndole Frida
Abantu kunenya nduru Frida. Tindi getiko tebe kikira konyole. Oye botu menya. But that was the best tissue to agilete lero. Yani ya ai meroka kwanza nero yare ko kolibia by the way. Yare ngere dili available. Yare go sime ko buyaka ali. Anto ko nyorage ko butoru ofio. Sai una banto ngabago taranga ne tissue ngobuko ndene meroka to ali utara nero ngobuko. Ko nyoranga lero chinyaruka na anene mono chinyaruka. What many types of things. Maranchiro konyoranga chira masakarama bago sunaiga patinyo bosio chiwaipa chine chiwaipa oh nindi getiga so me weli chine chiwipes babu ata chinyinge kegima chi type chinyinge to bwata chi serviette chogotinya magoko no ni chigale rero mutwali babu ata kande tima yega ko kuna hakuna kawaipa Are tari musbati baka bago tumeka sikuzi baka sacha by the way bina bako mata kwa rekaro musbati apo kuliti handbag wasinyona naki inki ka tumbitega baka bona babi bakanaranga ngaki bago tabolia basbati bibeti ekiakeranga baka itenga ni chibesa bigete mali niga tatu musbati gento ko nyara bigete gali makeup gali brush ya maino tissue earrings ebine bibindora ochiko tabuli ke betio kaitenga nebezo konyora mali komenya konyora ebintu bunebi kolende abasubate bali osaba abangina bali abakoro ente bakongo kinga bali to kunyara ko baura onyora ngorure chiro ngomutabuli ke betio konyora kende Frida kendo gero kunga esaro bosesero esaro Frida kalinga ni otaga ige abasubati bangainira teli batiragira bela abasubati bakale squeeze no nyara abasubati buna abarero iga babwate esaro mbabwate saro lakini mbabwate asabako gacha ntokunyara gwatura semba bangainire aya to kwa enyora bese musubati rero ko yikira tali raisigo actually ngakiriye chianga nchiroro chia basubati chakarukire chibaika kwa konyora nganchi bwato mufuko mutugari ali no kwa konyora abasubati bakobeka chibesa lakini mete abasubati kero ikire bako yeri chikamboni chianga yonga tiye chikamboni chiri chabete chikoyerwa squeeze to konyora bintu bunebyo se kolende mwanchumuleli ya Ndizi TV bo iko nabo gusanga 90 kerengere kiao nkieke okoba kwenyora anemono igoro ya matuko alia akale ekelia olige chigotomanyia asemambi yabono so gusanga ndotera somtande to Facebook Ndizi TV News Digital asense media YouTube Ndizi TV News atara somtande to www.ndizitv.net kuge namba SMS na Frida 0792192834 sanga nende kerengere kiago pini location yago tomanyenga ngana kelio koinyora enkoro chinga ki kwaligo kina boigoso asense media WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital obeko gusangana into asense meyo askurinde Frida na mange abeire gakonekiwa ime yense ya Kenya anemono ase aba Kenya bayandate kurwa ebirengereri byabo anemono igoro yomo swada we finance bill asto betokoranga niga menyi bensemo ya Kenya gotoka ime mu machoge borabu babete bagwe soke no kugikelia abanyanyimbo so gotumika chigoro koicha abantu bali kurobekana anemono bakwamerelia omuswada olia wichibesa bose finance bill oroboti Robert Rokwali ni gwanu musakito bwamangana amajia Julie Kerubo amangana bete igoro amangana yugusangasa gekogera ntwatarachiete amangana bete igoro abana bakwete babantu bali chimojeri namangana rutata keire gotegerera gekogera rutekera akorete campaign nero mutangani ore gotebia abana banga tutoke chini tuende chu ekera bairwe kura bachira ali parliament bakoli present ya bananchi taligo bakogenda ororo koserekea chinda chiabo nonye nkurugusiga ebiongozi mbire biachore tukuruga bikero kabyare gotenganga sisi vijana tunaenda kuwakilisha vijana
obojana obo ng'aibwachiete baikeire bakare goseru mita mbiri toigwete fununu ng'a mita mbiri bakekura borego Skali batumete chinguru chire igoro mono. Abantu mande yes we are supporting the government. But yegento kia beta igoro negento kia renge kebe. Na ndo muntu takire ko blamed ne Inspector General. IG Kome. Tenda aboriga. Bwana Rais. Time ulikuja hapa Kenya ulisema eti unataka uinua ajira ya vijana. Sasa ajira ya vijana ni kuwapiga malizazi ama egento kende kia kabere. Uchumi muna ndutore Kenya gaiga uchumi etokongeret. Na kiora imoko tobekera intutorense na kitogo ikeria karwa zite wate bottom up. Nero bottom up gese na up bottom. Kwa to sore to kwa kire kura. Ono churato urato ngenta iga nga mama mboga mama pota pot. Aki ono no to kanetia mai usota to kuri. Se jona die ko ngoche ko ni ko ke ngocho gunde ngibone ne konyor. Rekigimo mwanchumariria ebyo nebirengerio bigati abamenyi korwa asensemeria machoge chinga kiba kumochia eserikali kubwatikana nobokoreri bwabo anene ase omurubirio bottom up asibagikere bikoro by'abanyanyimbo ugoita abananchi abare korobikana ase okwamereria finance bill mwako yega aningana yuguichania aketo koranga abasai abange babete bagusiria amagi mabo kurende chinga kichiria bari korobekana ase okwegerera aba Kenya ntatokora boigo ase chinyomba au chubura liko betokoranga chinga chikolera musubate yo monale na rochinga ole a single mother obwato mwana ole ne miaka 15 na ibere 17 years umwana ngabata kamutabinga mama tigansoke ngende kurubikana asingincho yokwegerera obwene bwaito singincho twabere tuguchandika kurende tukaranga umwana yakwirana gusingina gagotebigunga umwana oyo beire gagusira sigo chinka chinyinge nigo chirebirero maega yogosiria abana babo abo babete bagoitwa nabanyanyimbo ningana tukugikeria asimambi abono ase tugusaba obochuki bobe bogo inkiora bukwanera anene mono igoro echira chiria serikali ya Kenya kwanza bete kuliera aba Kenya karo kuliera chira chiria serikali ya Kenya kwanza yalirete aba Kenya anchira bachigo ikirana yakero koranga no na aba Kenya bange bagweso kya sokorubikana batabangani serikali yiga yabangainete anena sogosira mama mboga chi hasla yaberege ko ne kigwanga bono nige kuba unerelia ikoba tachake gima ikoba miga gima ego nabara imba bwene tabaligerelinga manifeste libabwate timete baye tugutete bwene tabayire nerere bayikira ni chira chiriki yagaranga opocholi nende ngo chaburo mwaka bwechirbu bere 2022 ande ba Kenya mbali go chibeba by the way Kenyans never forget una internet nga telikwiwa aseigo ne bwene serikali bono ebege kumanyanga aba Kenya baramukiri atanga matukali yakale ekego libagudina kero kuneke kolikema etobwene bwabo ase umaba konekinga ababerekerane chira babete bakoliera aba Kenya akarokoro tokumurikira ayagende tagokorekana sorongorwa usini gabagaka korwa sebunge ya Kitutu Chache North abakorago no yokabeire omunyakerogo Ogusi County Council Gaspar Kichana nigo babete bagwesokia bene nabo igo kwegerera omugusi ase okobori okubwaterana gati y'abarayi nabo igo koina na amaskani nigo bamuchetege koragyo gotamusika omuwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu asibaboti ababunge koina na libaga asaba sae elio gotegerera ebirengereri byabo muri kicho dipo nasanya nabetega gutwarire ni asogotayana na amaskani go chesumu Ekiombe kiabagaka kurase bunge ya Kitutu Chache North gotoke meye county ya Kisii nigo lero batwale gikaro kya bene nenkwana yo kwegirira mugusi ase serikali twakiraiga ukwanera amangana agusi tubuna abagaka nabangi na twarochenga titogokira
torigereri totige ebinto totarochi buna bire bikogendera koba mono twari gukwana iguru y'omugusii omugusii no omonto bwesigete korukara orenge omonto bw'omokio monene orengo omonto omanyete mang'ana y'obogambio gukwana ase gikarekio bakoragwa no yokabere munyakerogo Ogusi County Council Kaspa Kichana nigo bagikire gekora kia nyara gekorekana asa matuka maega asogotayana na amaskani gocheso mugaziri wejisemi omweske Ezekiel Machagu tari omunyari bari Machagu garo omugusii na handi Machagu bono gare a national figure a presidential appointee obwana eta gosikwa ne bisaku byonsi bikenya oboso kumbure bwabete no butanta ruma ne bware turunyari bari abamura bakarunyari bari bakana Nairobi gochikumukurera egenteke bemono Machagu twata wakuru atwese pinga asikwa igwa masikani Naruto nera igwa masikani ere nterebe bonne gwa tobo kombe na intubona otoro soka tabanga binga bire guchaiga tikabiri bire mu mugondo mu ya ime county ya Kisii ne county ya Nyamira buno Mugusi egetaria kenene ase serikali nigo kira ase sector yejisemi asa bantu bonse baburiwe babe bago kiegerera ne chiguru chegoro omwaga sagi na bete Minister for Education emyaka eri omwaga Kenyatta korwoyo minto mheshimiwa Onyonka marehemu bonse babere marehemu nera akaba Minister for Education korworo tugacha ngora iwa naende abagusibo ko bakono koromenganigo ongeri akaigwa Minister for Education no chimuna agamba mang'ana muga kongeri bono bona ajire bono machogulende nere naendo airwe Minister for Education bono Minister ya Education bono esobororo boga kare obwensuri mbolinga abana baachire gochegi omwana omuga ko machogu naendo muga ko machogu bono ere Minister ya Education bono turaboria ng'abana basome tubwato manene bwejiseme naende abana bagende kumuchongeri buna abagetutu ntoroje faida yoko bakwa Machagu gorari amakonga ito angwenyi na James Omariba mbaye twe birogo biyiria titoga ekiri gotoko kirimono ase ngenjo kene gento gie e president ye bari bakonga presidential appointees ntu amanyete nganto chiko kenyora tatigana nto kuganinga bono iga binde biko bo mugaba Machagu abangwa nambari baraba kaba keiga basaba bake na bara muba inyore egere banyore kibakora ekero tomutagete bono buno Mugusi gotobwente kuriginchira ngaki tokomonyora twende gutuge kerekero gokeria ene gutuyo Mugusi komentana ngoboria maribonsi koena nari bagali gija guchia sabasae bajana gusanga chinkwana eri banyare komanya amagani abo lakini bono iga maandamana yako korwa na ya abana tusinyire nga ngoba bigeta mo ngaki babikane tamengenje Mugusi na tebete nga gosorinja muamariga moira nebuna babunge moikaranse motegerera abana uko bategerera moigunga mbirangera likibabwate onya embiri biya muba meki banda standing ambiri biya onya bire biya muri gienchera mukoba ngangina matuko muiso chibura burunchibe cya chikumanda mano wachani bwa bangana bokende omwana bayimoka kubwa bayibuli babo nabyo nga bwa abana babo komokora mangana yo ino mutakano gobororo ndumina chimise ndibona ntura tebeneke no gutwara amasabo kaliye kegesabirwe nyasare tumu ikomi yasekere ke powe kira gwe kyange este sarka singi kaliye kegeke yinko ripoteri getaseni kya onambe ya Mokiandizi TV kurwa sebunge ya Kitutu cha North yotuke meye county ya Kisii halitela nengoro kwa Dipon asanya Mancho mulilia Ondizi TV abo nabaga katebanga Genzi ekolerwa masabo tinga kicho mwali jeikire enda manyenga Frida SM yao orochenga ne matuko mwali bose taraika ne chinga kicho ito cheikire bono ase kulende tiga basaye bategererwe nagizo tebanga bagaka abuna bas tiga bagaka basika basaye nabasaye nabarobana namaskani utyasaba kabisa amaskani gago chinsemo chonsibere ase gabaga na inwe maitene numwaro ndetho busibole bwensi ya Kenya naba no busibole bwa bakurwanirira una bale kurwani omo koloni naba na intubono namo Kenya tukurwani atoyo bwene bwaito all right askole no mwanchumere Ondizi TV asengencho ebiro bya bere bikomnyoka kimana ya boy gona komanyuganga omogeni itobera ikirana ase studio mwini toninga orabe ase emambi ya bono niko trabe to gusanga ano yo kuriye kirgo kyobo direct
director korwase factory eri ya Kebirigo Peter Kinyozi nero rabeka ko bumugeni to asemambi ya rero nkumanyigwa ngobereka gukira na studio ego manchumuri yeri ni gotosa asensema ya kabere ye studio to kwira na tumurikira mageni yeri ama gazeti yeri tukori rero tumanya gosanga no mugeni to sigo to pasa usuka to pasa konyegera buna botambe ne gazeti ya The Standard enko baginko murekera Nincha sensema ya ne Daily Nation tia to sasa mutimkomoke gotoska to nyegera kwira ntora sege kekerbotio Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ayumwanju w'egatasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri guturigiriria na bwigo usonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ota Studios ugochaka omotinyo yiga ogatano na kabere imbe ya Ndizi TV. Chisegi Omoroge Esisano Makora makoka mamu kwetu tupata musiki naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandore kenanga nanje kenanke monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Omwando umetenye mejale yansi tine igana yonyera to mukungu wacheta pare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere neno suchabo tuko Omwando Mechi Maboru. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero 24 bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota gitutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesimiao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio ubwo komenya okuya webwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oisokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja
si ni infection, ni kitu, ni una breathe in hiyo bacteria. Alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa. So haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena wabiri umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwengokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenyo kuya kebo chenu ritukuri yuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mubero na bwo obonda bwao omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi Mwanchu mwendelea Ndizi TV kwa bene ase entunda ya kabere miyomoroberi bwensaki asitoko batoko mulekera ayaire obolito chinsemo chia magazeti buna botambe nigonko mulekera igazeti ya The Standard Nero Frida bakumulekera igazeti ya Daily Nation ndo chinga ingana ero obolito ase igazeti ya The Standard page entangani nigoro yomorai bwense Dr. William Ruto ase abete gako igwera ekegoli ya Gen Z na koba gako tebanga tharigo chikobeka ase omuswada wechibensa bose finance bill yo mwaka oyo eyemaega yokorobekana kwa bete okorekana ase abasae abange babete bakorobekana boige gazeti ya The Standard ingana irobolito nigoro yabasae babete bagosiria amagima abo ase chipiche cyabo chibekire ase igazeti eyo obwatekana nikyombege kwegerera obwene bwa mwanyabantu abantu bete bosiria amagima abo ne 23 ase kolende nsemo yomurai bwense abete bate bamba 5 no mo story chinga boga gazeti ya The Standard nigo Mokonyo umurai bwense Rigathi Gachagua betebe bawe sokia na komochia ekyombekelia gekobage kurwa obosemia ase serikali obosemia ase nabo yokora obotuki ensemo yamangana alengete oborendi NAS notebanga nigo batabete bakomwa umurai bwense Dr. William Ruto ekene na kumotebia amangana areyekene ase ngencho nabo yiko notebanga nigo engane yo
abate kwirira ensi ya Kenya kwenyora ase akongo ayuna mange nimbe inkobamanyia ekero nachigotubora amasakarande bose chipeji chinde ime gazeti ya The Standard. Mancho marigeri ati angoira ni goikase gazeti ya Daily Nation page nentangani kere murikerete nga kibono amangana yokorobekana ase okwamerelia finance bill mwaka bwechiri bubere 2024 yabetege koirera omorai wense koimukia egetambukiro kende anene ase okoirania finance bill yogochia ase ebunge elindebe kego kwanera yamagega yabali bale korobekana gwekerana ase amagacho yebunge nena sebinte bingi byabete bigosalikana anene ase muraibense aberega koene kyanga tiga budget y'omwaka yiga ebege kurigererwa anene ebintu biri bitali ebyengencho bibe bikonachwa boiga se page y'entangani nemorekerete nga kibono enkwana yaye omokonyi bo murai wense rigati gashagwa yabete kego chane ndumenene ase bagendete komochia omo director general o National Intelligence Service Nodun Haji ase aganiriwe gotiga gwetigia emeremo kubwatikana na ali abete gakwenekigwa asense ya Kenya mwancho murigereria kerto goskabasyo goika ase page ne ya kabere ne murikerete finance bill ne chi proposal chabete chiko be kwa gabu kerba murikerete ngati yebinto biripiganite gokorerwa amonchirelia anene keraba Kenya babere bakwamerelia bill yo kegera nigo yaberege kwenekigwa ngani go erachikoba kego kinia amagori yebinto naboigo gokongea obugima asikorendo murikibe gazeti ya page ya mulkerete na kibono ensemeli yo muraibense na kiabete ka tia tabeka essay gwetia finance bileyo na boigo akikeirerete anene ko yirania goika ase ebunge ase korinde yabe yene gitunga nigo ebileyo ya proposed go Kenya chibillion chimisato na ibere ase nsemeri yebango yarenge kosangererwa yichi trillion ibere nukta kianda na isano ase korinde rinde goikerania amaganyo ye budget y'omwaka yiga asomuriki wiga city ya muriketenga nigo abakenya babete bakwamerelia ebile yo kubwatikana nganigo ebango yarikoba enyinge asekorinde ritkorigora senyombenene yoborai nigo murai wense abete kagutware gikarona babunge kurasobo mu bwa Kenya kwanza naboigo egati y'abagavana naboigo koene kyanga obeire gakoyerusia aroro ekero muri kibigazite ya muri kertenga nigo babenete bakubwateri chiko ngaki ebile go chaka korosigwa gwikekero egwetigwa naboigo ekero yakanirwe ngetambukiro kike bwenete koimokigwa usikabosyo gwikase page ane ya gatatu ne murikerete okorobekana okukwabeta gokwene kigwane kigori kerigia Gen Z nga kibono ababete abakoinyorera obubui ekere murikerete nga anigo omuraibensa betega gwanchirana ogotaitia finance bill yo ekirabetega kurigereria nga nigo abasaya bange babere bakoyamereria nonya nabo nigo ensemeri yegati yabali bakwamerelia serikali babere bakwa okoboko abasaye ababete bagwesoke nabo igo kurwanirira oboene bwabo gati abali babete bagukurwa chingwana cyabo ngamona James Orengo koigiwa mweri Professor Kifudha Kibwana Reverend Timothy Njoya Njeru Kadhanga nabo igo Martha Karua abo baorogetinga nigo abasaye babwate chinguru kegima ase okumurikira oboene bwabo nabo igo komochia obokoreri bwe serikali ase page ne yakane ne murikirete ngaki omurai wense abeteka gutwara chingwana nabo igo kwenyorera chinga kichingongo ase okoimokia egetambukero kubwatekana nga nara yali abeteka gokorekana asense ya Kenya ekero akonyora basaye babere bakoralia bene ngamba chigosoa asense Meria State House ekamoirerera koimokia egetambukero
nabo igo koligia obosemia kurwa ase abarai bande kero muri kibe gazeti ya muri ketenga kibono babete bagutwara chinga kichingongwa sobo kutuko bwarengo botambe chinga ki ense ya Kenya yabwate tension nyingi kegima anene ase abasai babete bagoswa asa magacho yebunge nabo igo kogoserelia goswa ase ensemeli yenyumba yoborai yenene ase omochi o Nairobi asekolende babete bagwanchirana nabayo gukora mu nchirilyo kubwatikana senseme yo ye finance bill ngero muri kibiga ziti ya muri keretenga yentekenene kyaberiye kogecha basae no kuburwa kwemeremo anene chinga kibagendete kwerwanirira chinga kibo muri keretenga kero kyobora ibwaye Moi Kibaki nigachageti umuroberi okazi kwa vijana uyu orengete gukora umuchando gwimeremo naboigo okabako gokonya abasaya bange elinde ko enyorera engere yabo boigo ase oburayibwaye Kenyatta nigo achagetie meroberi bere ijwerengete gusira abasaya naboigo kweneke nganko enyorera bale kwenyorera bale engere abasabete gakobeka chibilioni 2.2 asensemeri ya empowering novel agribusiness naboigo ase ensemeri ya Genuine Kenya eyo yabeteke gusira abasaya bange ase okwerigeria kwabo ase page ya gatano ne muri keretenga kibono muraiwe nsane getinga abantu babere bagukwana nandite nigo chikobagi ngo betanse eseyi ye finance yo wanchira na finance bill yoko barichiko ekera beteka kwenekya nga asobokoreri bwaye service yasegeka kimitinyi 200 nigo abeteka konyora chinga chingongo anena sensemeri ya uchumi ekyo kererete ebintu bitogotumika kiralitko bikaba bigo kina ligo lyasekolende aberega kwenekya nga serikali yaye abereke gukora egasi n'umukia anene kwenekya nga egati ebintu byabere bikugwa amagole kera muri kitutenga asensemeli obosini go bobete bokugwa korwa chishiringi 240 kera chikiro ibere cyobosi bori we packet oika emyemo nabo iga sensemeli oboya akabaga koleta subsidy enene ikere ya negative nga bobete kugwa korwa ase chishiringi chiribu isano na ibere n'ichimisano goika chiribu bere n'ichimisana sensemeri ya mafuta akabaga kugwa korwa chishiringi 215 goika emyemo nemerongo 53 na kianda omanchi muri gotaka kwimanya nga nakyo koreri bwe serikali bwabira sigika kimitinyi ebere nabo ko enyorere gazeti yago ya Daily Nation esomia manga se page ya gatano narimo kironda bingo kolera ensemeyo nemuregerete engwana yo mokonyi bo murayiwe nse rigade gashagwa nakibona beteka gwesoke bena buli tukore igoro nabo igo komochia ensemeri yo mo director general asensemeri ya National Intelligence Service Nurdin Haji ase okoena na oboseme butari bwikira nugo kya ase serikali gokwana kura sensemeri ya Mombasa nigo amuganetie gwetigia emeremo ekiki aberege koleta liururuchori nyinge ase ense ya Kenya kondo mwanchi mulirira otaka kwemanya mange enyorere gazeti ya Daily Nation oesomie ase obwime Onchumwe leo ndizi TV to so gazeti ya The Standard page ya kabere niyo koneranga abantu nigo bali ase ebirero na boigo amagombo yemaga yo Syria abamu abose abamate babo kubwatikana no kurobekana kwa betoko bali tuko lya moisonde ase to singa gazeti The Standard no musubati oyo mo asamaleta Edith Wanjiku okolera yemaga yoko musiria omwana ye Ibrahim Kamau w'imyaka 10 na kianda yobeteka go siruma bwaye ase kubwatikana no kurobekana kwa betoko ba ase umuchia oli Nairobi ni chinsemo city ya Kenya boigo ime igiga gazeti ya The Standard nigo torochenga nigo ase page ya kabere enze moya bamenyi korwa ase ensemere gidurai nigo babere ba kwanera anemono igoro ya baberete anemono kinga kichiria chikorobekana obutukubolia bukorobekana ituko lya moiso
isonde maega y'abanyanyimbo gosa kubasagana nako yokuruta amasasi amange ingane alenge yogo chani kigima epeji ni atatu gazeti ya The Standard niendete kumulekera igoro ye ngana iyo erengete okorobekana naboigo okobekwa naboigo ensemo elia anemono yogwanchirwa kwa abanyanyimbo ba KDF ne bunge gochikokonya abanyanyimbo bande anemono ase ogosira gosira abanyanyimbo bali ba National Police anemono ase okolenda ense ya Kenya nigo kwaniranga nigo ense chiteka 30 ababunge babete bagwetia umuswado uyo n'abanyanyimbo abo wanchirwa asama boli andatenga mbabete bakobwatia lichiko toskibosika sepeji ya kane gazeti ya The Standard okwanira igoro yomurai bwense wanchirana nabo wategera ebiroro byaba Kenya anemono bibeke goligia Gen Z aba bakorobekana anemono nakoligia gotenenia omuswada olia of finance bill asumurai bwense Dr. William Ruto abetakiri tambo korokia bene gotenenia omuswado yo yemaega yogo tegera ebirero byaba Kenya baba bakorobekana ase ensemende nigo murai usomokonyo murai bwense rigadhiga shagwa abete ngakomomochia omo nyirai wekyombekeria gya National Intelligence Service as Nurdin Haji asugotamwa omurai bwense Dr. William Ruto obosemia bobwendrete anemono nekonekinga korobekana nkwabete gokoreta amakongo alia toskoboseka sepeji ekobwati gazeti ya The Standard toskoboseka sepeji ya gatano nemone kwanira igoro kiteka 45 echiabanya abali bali korobekana babete bakoira na baswa ase ebunge elia nene nigo babete bakobuna ensemo anemono ase ensemo elia oyo kabiro murai bwenso mutangani Jomo Kenyatta atindekire ne babete bakobuna wetera ase enseme yo na baswa ase bunge abakamanyago ko babua abanyanyimbo chinguru koikera ase babete bakobuna bunge ye senator na koiba ebintu na koliendagera ime ye bunge elia ye senate nkubwatekana nokorobekana kwa bako balitiko lya muisonde boigo nigo egazeti ya The Standard eotebanga nigo abanyanyimbo nigo abakenya babeire bagotebanga nigo barachi gotwara okorobekana kwa bantu milioni 10 million match kugenda as State House yemaega iyoko chakia bene engambo asumtandao olia OX na otebanga nigo bono barachigotenenia Nairobi na kogenda wika ase amagacho amanene ya serikali elinde konekinga umurai bwense Dr. William Ruto bereko kurwa abisi yenkobwatekana no korobekana kolia korobe iriri tuko lya lero boigo tosko sepeji yatana tato nigo aba wakili babere bagwesoki bene na boigo gosabanga na gosabanga abanyanyimbo bali bekerengo ya KDF ati gotumekwa anemono ase okoleta abotereru ime yense ya icho ya Kenya egatia manga mulekeri meze The Standard boigo ase na jukora nelinga oyotenete ekyombekelia korobo tuki bwaime anemono ase abanyanyimbo ombudsman nigo beine aberega wesoki bene na gotebanga nigo alinge mamincheri chiko asa abanyanyimbo ko babagusagana abakenya na boigo ko babisa na boigo ogotumekwa wechinguru wetanye kerengo ko abanyanyimbo ase abari korobekana nigo kwalinge mamincheri chiko gatia manga mulekeri gazeti ya The Standard ine kwemanya mange nabo kwigorera gazeti ya The Standard elinde obego gwesomera bene na kwemanya amange alia amulekeire ase emambi yabono askendo mwanchu mulindize TV bonateka watabinga nigo mugene ito abeire gawekerana ase studio mugene ito no naendekerenga kitonkereke Frida ntumetenga ensemeri ekemerikerigie chae abantu mbagenda gwesokia nabo igo gwakera ekoko asokorwanere kirgo kyobo director agaitenga ritkoria ankyo naryo bochori burabe bogokorekana oyo koronere kirgo kyobo director korwa se factory ya Kebirigo Peter Kinyozi nabeka goikirana aigaiga ase studio tobeta gusanganere ya maseyemo atumanya
manyenga ningi keliari ganiritie abalimi bekemerigi chae maunchirili kiali arachikoba kagokora omwanchumulie twanchirito swasensemelia kabere ya studio Job Maangi ngoira nale no mugeni tubwiri tukulia rero abe kagusanganere amange. Ndizi TV obwansu bwomugusi omwanchu mulielia bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao